Tam sim no peb tab tom sawv kev mus laj hauv no na. Muaj ob yawg ua ntej na, tshuav peb plaub yawg lawv qab. Mus kiag yawg ua ntej na. Yog no thiab kuv ces lam tuaj xwb, rog li rog, ntshe mus tsis tau kev li na. Kev tsheb nyob ze no na. Tam sim no Tus no yog tus tuaj tshiab tuaj mus plas, zaum no mas nce roob mas kawg sab xwb xwb li. Xiam hlwb dhau. Ces xiam hlwb no lawv qab thiab. Tab tom caum npua teb na. Hmoob Xeev Khuam na yog no na. Hmoob Xeev Khuam, yog Xeev Khuam ho Hmoob Xeev Khuam xwb yog no na. Ntawm tsua pab aub ib coob kawg sav yig los. Nyob dawb tuaj mus caum npua mas ntuj mus tsis tau kev li. Tam sim no nqis txog kwj ha lawm, mus saib seb tau los tsis tau lawm. Lawv tham lus mas lom zem kawg ntxiv li tau na. Lawv tham lus mas ceem tas tas lawm. Ub, tau kiag li qhov nej pom no na. Tam sim no, tam sim no tau kiag li na. Ub, tau tiag tiag tam sim no. Yog twg tuaj no? No tua kiag lawm. Tua npua teb yog no tua ncaj tas tas li, yog no peb phom peb tau pom npua pob tw li, yog twb tua tau tuag no. Haib tas lawm. Yog no pom tab sis yog no tsis tau tua. Tus twg tus caum aub na? Tus haib tshaj plaws tus daj daj na. Ib laug no ho. Tau kiag li no, tsis tau hu tus no. Tus no me xwb. Qhov cia siab es mus tsis tau kev tias qhov no thiab. Tau kiag qhov xav lawm, tus taw npua lawm. Tam sim no cia siab tshaj plaws. Zaum no ces tau noj tawv npua teb li no. Khuv xim tiag tiag, tsab niag phom mob qau na. Tus ntawd maj mam los xwb os. Tus ntawd tsis loj heev yam tus no xwb. Kab tes xis dub zog tus no. Twb phoom tus pem dhia tus hneev pem roob lawm tiag. Yog tus puas tab koj tau, tus puas tab kuv pom no mas nws los tsis tau os, nws dhia tsis tau os. Los sav yog nws nce toj zoo ntawd. Tam sim no ces muab phais kiag li lawm. Kuv xav tias ntuj coj teb coj aub no cas ntshe kuv tus ntawm ub ntej nce tid kuv tus ntawd tas. Kuv twb poob aub qab tsis deb thiab os. Los kiag pem los mus phem phem tom qab kiv no kuv yeej tias nws kawg tuaj no. Ntaus nws ob no ha. Kuv nrog Ntxawm los nram no ces Ntxawm ob leeg los sib nphoo sib tw tuaj. Tam sim no ces peb tshaib plab heev li na. Cov no cov nyuv mos na, cov no. Cov no cov nyuv mos, cov no cov nyuv los peb kib na. Pab thawj, pab thawj pem no saib no. Pab thawj tab tom kib lub plab no na. Tau peb xyoos pam thawj nyuam qhuav tuaj laij thawj zaug zaum no, pam thawj nce toj pam thawj sab tas. Neb coj me tuaj. Ho coj tuaj tsam neb sib ntaus thiab me nkawd. Tias me mus txog tsev ces poj niam khiav thiab ces peb laib mus caum thiab. Tej niag poj niam no na, yus xav mus plag los yeej tsis pub yus mus li na. Yus mus saib tej kwv tij los tsis kam yus mus li, yus mus cuav zos tom tej kwv tij los tsis kam yus mus li na no los cas. Hnub mas ya ntua ib hnub, ntua ib hmo nkaus Tag kis sawv ntxov no ces wb muab plaub tug me nyuam npua teb no ci ib tug peb noj na. Ntxim qab tshaj plaws tus me nyuam npua teb no na. Tab tom ci daj daj. Nyob tom zej tom zos coj mus kab npias mas qhav heev. Peb tug me nyuam npua teb ntxim qab plaws. Muaj ib tug ci peb noj tshais na. Ob yawg hluas tab tom muab tus npua teb no kuam na. Peb tuaj puag tim tshav nyuj, tuaj tus npua teb loj tas tas li. Peb tsev no thaum tsaus tsaus ntuj tsis pom. Loj tiag luaj nkaus koj yawg. Yes. Yes. No more. Tab tom yuav kuam phaj no na. Leej twg tsis tau tseev npua teb dua, tseev yam peb tseev no mas yooj yim tshaj plaws, tsis pw nplooj na, tsis laib sim nplooj na. Lub xuj no ces, lub xuj no ces Hmoob Ntsuab thiaj paub xwb kab. Noj nqaij npua teb na no na. Tau noj kiag qhov yam nqhis thiab no. No tuav peb noj plaub daj no, puab laab, mus nkaus puab laab no npua, tau npua noj tas li. Ua mov tsag xwb tsis hais mov kub tso.